Lane 2020 finn enn lane de dezolasion pou nou pei, ki li lor nivo ekonomik, saniter, sosial ou politik. Nou tou kone ki laverite fini touzour par triyonfe. Me personn pa ti atann ki vre vizaz sa gouvernman la pou demaske osi vit ki sa apre lezeleksion. Azordi, nou ena enn gouvernman ki so lezitimite konteste par tou lopozision. E pou lapremier fwa depi lindepandans, nou pei pe gouverne par enn klik mafie ki pena ni konpetans, ni integrite, ni kredibilite neseser pou fer fas a bann gran defi ki pe atann nou. Nou tou finn trouve kouma sa gouvernman la pratik koripsion, represion e money politics. Dernie lexanp, se eleksion vilazwaz. Zot finn servi bann taktik mafiosi pou koronp le swa de bann elekter de bann vilaz. Sa gouvernman la pratik enn politik baze lor divizion kominal, lor politik de laper e represion pou esey akros zot o pouvwar. Azordi, tou bann institision, apar le zidisier, o zord di PMO, ki li Labank de Moris, ki li State Bank, ki li Air Mauritius, ki li MBC, ki li l'ICAC, mem enn institision kouma Parlman, le tanp de la demokrasi, finn vinn enn sirk e finn redwir a enn nivo zame atin depi nou lindepandans. Tou bann institision finn ebranle e nepli ena okenn kredibilite. Deza avan COVID-19, sitiasion ekonomik nou pei ti alarman. Avek COVID-19 e so linpak lor lekonomi mondial, sitiasion ekonomik finn vinn katastrofik. E avek nouvo variete koronaviris ki pe fer so aparision dan plizier pei, linpak lor nou lekonomi pou pli pir ki zame. E pourtan, ankor enn fwa, gouvernman, olie azir e prepar pou le pir, so imobilism flagran. Nou tou kone, gouverne se prevwar. Me avek bann inkonpetan ki pa kone ki bizin fer e ki pe kontigne kouma avan, zot pe anfons nou pei plis ankor dan presipis. Nou pa gagn drwa aksepte sa sitiasion la kom enn fatalite e sibir dan lindiferans. Nou bizin azir pou ki nou gagn enn gouvernman ki ena lezitimite, konpetans, lexperyans e vizion neseser pou tir nou pei di presipis kot nou finn tonbe. Li pa pou fasil, me avek volonte politik e determinasion, dan linite, nou kapav deplas bann montagn. Ena enn divan de sanzman ki pe baley nou pei. Lazenes de nou pei ena lespwar dan nouvo peizaz politik e ekonomik pou enn sanzman an profonder di sistem, enn reinvansion. Pou sa, nou bizin prepar larelev avek bann zom ek fam integ, ki ena kouraz, karakter e konviksion. Nou pe travay lor emerzans d enn nouvel zenerasion ki kapav repran flanbo Parti Travayis ek destin nou pei. Dimoun ki ena enn reel volonte pou reorganiz nou pei pou enn sosiete pli zis, pli imenn, pli lib, e anpes lefrondman de nou demokrasi. Nou bizin servi nou lexperyans lokal e internasional pou prepar le lider de demin e montre zot lavwa. Se mo tas primordial pou sa lane ki pe vini la. Mo konfian ki lepep pou azir e pou fer so lavwa ekoute, pou nou aret le deklin e pa les nou pei anfons davantaz lor enn semin ki met an peril lintere de zenerasion fitir. Nou pa gagn drwa rat nou randevou avek listwar. Mo invit zot tou, kinport ou bor politik, rasanble otour bann patriot ki ena enn kapasite pou amenn le sanzman ki lepep pe atann. Li enn drwa lezitim de sak papa, de sak mama, ki zot fami ena manze lor zot latab, ena enn twa lor zot latet, gagn tretman ki bizin kan zot al lopital, e kan pa kapav swagne a Moris, pa bizin al fer laket pou ramas larzan. Le prosin gouvernman pou finans zot tretman andeor Moris a 100%. Zot atann ki protez zot zanfan kont le fleo de ladrog, ki pe fer ravaz avek nou zenes, ki zot zanfan gagn bon ledikasion ek formasion, e ki apre sa trouv lanplwa baze lor merit, e ki zot viv dan enn lanvironnman sin, e li devwar sak politisien ki pe rod ou konfians, pa pou ranpli zot pos, pou donn kontra bann kopin, pou donn job bann pros, met sekirite bann ki pa dakor ar zot an danze e pou konfiske ou liberte. Mo swe pou 2021, se ki nou tir leson de seki nou finn viv an 2020 e fer le bon swa. Ki nou remet lepei lor rel devlopman, ki nou retrouv nou liberte e ki tou Morisien kapav anfin respire e santi zot soulaze. Nou pei merit mie, ou fami merit mie. Mo demann tou bann Morisien res angaze pou nou gagn ladelivrans de sa rezim fasis, mafie e koronpi. Larou tourne, ena enn lalimier o bout di tinel. Vina e mwa swet zot tou enn bonn sante e enn bonn ane 2021.